Hyang Sri Atma. Lanjut malu ya. Tawang cerita cikal bakal penerus seni budaya. Indah nih, betul, indah nih. Wah, ilit tukang tendang, tapi gedé. Yén ngurung, asané tawang. Tuh, banyak aja. Ya, nah. Luar biasa, ngurung itu. Ini bener amat, kan? Luar biasa, ampun, gitu. Ngiter né, Dut. Pang kéngkén misi ngiter. Pada nak buduh metakon. Adi kéntiang sih. Jani kan man ngiter di mani, dini ngiter kadang maling sari dini. Ih, betul, Dut. Wah, ngiter pang telu sih kan. Pang telu né. Ada suksemané, Dut. Oh. Pang kéngkén suksemané. Sekadi sastra trikono sih itu, Di. Wih, trikono. Iya, serem, Di. Kéngkén, Dut. Upeti, stiti, pralina. Upeti, stiti, pralina. Upeti. Menciptakan. Menciptakan. Apa né ciptakan, Dut? Menciptakan. Ya, benar, benar, benar. Suéca, ica. Ica. Gedé, kepenyu. Hah? Raga ngatur raya dengan tulis ikhlas. Hah? Nah, mungkin ja sebet raga ngatur raya ilang. Ilang. Engkén ja utang liun né. Engsapang. Engsapang. Yén benyep. Lah, engsap lu. Dut, kiap sekegong, Dut. Engkén. Cika. Cak ngetes. Hais. Cika ngetes. Ngetes kang apa? Cika ngetes ujang. Cak ngetes kang ngigel. Bisa cing ngigel. Awak-awak aja kebat-kebat nih. Hai, benar. Bisa. Bisa, apa namanya? Kayak cang renteng pakai jiwa wani ya. Jangan ngetes ini ya, sini kamu. Weh. Ané aluhan ya. Napi? Rejang ratai. Béh, rejang ratai. Saya rejang renteng mapaluh nah.